сере жырдың бас табағы, ашылсын көрерменнің қас қабағы. Бармысың экранға телмірген жұрт, таусылып карантинде бас қамалы. Бір сәлем құлақтарға жыртыңдаған, бір сәлем ауыздарға маскадағы. Şıraylı şımqalağa kelip kaldık, artka tastap Almatı Astana'da. Ömürdü Şimkent'te sürü görüp, degende aytpap bedi patşadağa. Sansız bap, tümen bap ben arıstan bap. Aytayın tulgalardı has bağalı. Paygamberdin kemesi kalgan deydi, kazı kurttun tavında asqaralı. Şıngız Khan Altay boyu al almağan, oturar on tüstüktün basqamalı. Olay bolsa Şimkentke biz de geldik, jırmenin şaşu şaşıp tastağalı. Mağruzda da kelimiz Allah jasa, köngüldür bir jarganda bağşadağı. Üytkeni ömürdün de, köngüldün de, köktemi oğun tüstükten bastaladı vay. Al 2021 kuttu bolsun, elimizdin engsesi mıktı bolsun. Jıl 12 ay göz açmay karantinden kalayşa köngülümüz küptü bolsun. Әнмен күйі қазақтың қайта шалқып, пандемия дәуірі бітті болсын. Бойдақ жүрген жастардың бәрі үйленіп, келіндердің аяғы жүкті болсын. Жаңа жыл Шымқаладан басталған соң, әрқашан жақсылықтар жүкті болсын. Дүниеге келетін сәбилердің жүрегі арыстандай түкті болсын. Көктемде төрт түлігің түгел төлдіп, қой ешкі сиыр биен сүтті болсын. Арыстандай халқымның әр жігіті, арыстан бап бабамдай рухты болсындай. Армандар қолын созса маған заңғар, жолымда жолығады адал жандар. Мен бақытты ақынмын Раббым мен, тілекшім қазақ деген қар орман бар. Бар жақсыны тілеймін өздеріңе, экранның ар жағынан қадалғандар. Көңілдерді көтерсін шымға келіп, өнердің жұлдыздары саналғандар. Рухани жаңғыруда өзгерместен, карантинде түгелдей жаңарғандар. 8 сағат өлеңге сусындатсын, 8 ай карантинге қамалғандар ай. Haktan basqa yerdem kütür adam kimnen, yetegin zamananın zaval türgün. Uhan'dan suğan süymez virus şıgıp, adamzattın köngülüne alan kirgen. 2 ay boyu bizderdi üyge qamap, терезеге телмірдік самал кірген. Наконец-то келді деп қарсалам деп, басына бәле таптау ағам тілден. Мектептерді көшіру онлайынға, машақат тірлік екен табан тілген. Асылдардан айырылып түсіндік қой,
Ömürde ölşünbesin bär altın men. Dәрі түгіл өкпеге ауа жетпей. Ажал менен алыстық жан алқым мен. Ескі жылда қалса екен соның бәрі. Жақсылықты күтеміз жауар күннен. Уайымдар қош болып біздің қазақ. Дос болсын сабыр деген сар алтын мен. Наконец мен дарнауды аяқтайын. Құтықтап баршаңызды адал түнмен. Наконец құтылдық деп карантиннен. Шай ішіп отырайық қалампырмен айын.